Leson 5. Mo demann zot tou prepar zot mem pou nou kapav rant dan nou meditasion. Prepar zot fizikman. Asiz zot drwa e relax dan zot sez. Gran inspirasion e expirasion pou konsantre lespri e amenn li tou dousman ver linteryer. A sak fwa zot inspire, esey amenn lespri a linteryer de zot mem. Inspire for e amenn zot latansion anver zot linteryer. Mintnan, mo pe trouv mwa kapav pran kontrol lor mo lespri e kapav diriz tou mo latansion ver ki mo ete, kouma mo existe a linteryer de mo kor. Mo santi prezans sa lekor la. Me mintnan, parski mo latansion inn al ofon de mwa, mo santi prezans de lavi dan sa lekor la. Mo koumans retrouv mwa pe existe kouma enn lenerzi andan mo lekor fizik. O nivo spiritiel, mo enn lalimier ki deryer lefron e ki pe donn lenerzi a sak organn di kor fizik. Mo retrouv mo idantite spiritiel. Mo enn lenerzi de lape, enn lenerzi damour, enn sours denerzi pir e pozitif ki existe dan sa lekor la, ki eternel e ki pe kontigne existe mem andeor sa lekor la. Lekor, li tanporer, me mwa, lam, lavi, lenerzi, am, mo eternel. E mo bann kalite dorizinn tel ke lape, lamour, lapirte, lakonesans, lazwa, se mo bann kalite eternel. Mwa, lam, mo kreasion de mo Kreater, Bondie, lenerzi siprem, lalimier siprem. Avek le pouvwar de mo bann panse tre konsantre, mo kapav refer enn koneksion avek mo Kreater, avek lagrenn. Mwa la mintnan, mo pe vizionn mwa kom enn limier ki pe detase avek lekor e pe detase avek later. Kouma enn papiyon, mo pe anvole, mo pe al lao, leze. Mo rant dan enn lot dimansion, enn lot lemond, enn lemond ki m'apartien, enn lemond ki mo lakaz eternel. Mo'nn fini dekoupe avek tou seki fizik, lekor, later, lerol. Mintnan, dan sa lemond odela kot mo'nn arive la, mo nepli ena okenn existans fizik. Mo sinpleman ena enn lexistans de lalimier. Mo enn lenerzi pir, sakre. Mo dan mo lemond de lalimier, lemond dore, lemond silans, lemond de liberte. Mo'nn vinn isi pou rekonekte avek mo Kreater, avek lagrenn de larb dez am. Nou tou bann am isi, nou dan sa form d'enn arb inverse, lakreasion. E devan nou, ena lagrenn de set arb, Bondie limem, le Tout-Puissant, l'océan de la pureté, l'océan de l'amour, l'océan de la connaissance. Mwa la, mo'nn refer koneksion avek sa seed la, avek sa lagrenn la. Mo'nn fini konekte E mo pe santi enn gran latirasion pou rapros mwa avek sa lagrenn la. So bann gran reyon ranpli denerzi pe anvlop mwa, epi al o fon de mwa, li pe ranpli mwa avek tou konesans ki ena. Li pe ranpli mwa avek tou pouvwar ki ena. E li pe ranpli mwa avek tou so bann verti ki ena. Li pe rekree mwa an son imaz, kom li, pir, pwisan, eklere. Mo santi mwa an inion total, inion parfe avek li, e mo vinn kom li, egal, saman. Dan enn osean damour, mo avek losean de la perfeksion, losean de la pirte. Dan lesilans, mo pe ena enn konversasion ek mo leker, avek sa supreme seed la, avek sa grenn siprem. De sa lagrenn la, mo pe konn listwar antie larb. Mo'nn dekouver atraver sa lagrenn la le sekre di Kreater e de tou so kreasion. E mo pe remersie sa lagrenn la pou sa gran klarte inn donn mwa. Mo'nn resourse. Se enn nouvo komansman, enn rekomansman pou mwa. Enn revey. Kan mo santi mwa inn reeklere, batri inn resarze, lespri toutafe eveye, enn lafors an mwa. Mo pre mintnan pou al revey lezot avek lalimier, laklarte ki Bondie pe ranpli dan mwa. Mo santi mo ena enn devwar anver limanite, anver larb an antie, pou redonn larb enn nouvo lavi. Tou dousman, mo pe port sa limier, sa kado sakre, sa konesans ki Bondie donn mwa. Mwa la, mo refer mo vwayaz de retour ver le fizik. Mo kit sa domenn spiritiel la, mo rerant dan sa dimansion fizik. Mo retrouv mwa sir later, dan mo kor, dan ma form de grenn, dan le centre du front. Me le kado sakre ki Bondie donn mwa, lakonesans di Kreater e sa kreasion, mo pe reyonn sa dan mo kor e mo pre pou reyonn sa a antie limanite. Mo pran enn long inspirasion par le ne e mo pouse par labous. Me mo gard laklarte, lalimier ki pe briye o fon de mwa. E mo pe mintenir sa dezir pir pou partaz sa revey, sa klarte la avek lezot am ki pe rod lalimier. Om Shanti. Vwala, nou terminn nou meditasion pou lasesion 5. Pratik li toulezour, konekte ek sa lagrenn la, e answit rekonekte avek larb. Nou ena enn koneksion avek lagrenn, me nou ena enn koneksion bien profon avek tou lezot fey de set arb, avek tou lezot am sir later. Enn sel fami. Alor, li inportan ki nou rekonekte nou avek Bondie, me rekonekte avek sa fami imenn la, pou nou kapav partaz tou seki nou pe gagne ki bon avek Bondie. Om Shanti, nou retrouv nou a la prosenn fwa pou nou prosenn sesion, sesion 6.